ella trató de salvarme. Hijo. Está herido. Hay que llevarlo con el doctor. Felipe. Hijo. Llévelo con cuidado. No se le vaya a morir en el camino. Santo niño de Atocha. Sálvalo. Vamos a llegar con el doctor. Todo era tan distinto hace un año. La revolución había terminado. ¡Patrón! ¡Patrón! ¡Carta de su hijo! Donde hay yeguas, hay potrillos, hay que prepararle cama. Vamos a ver qué dice mi hijo. ¿Qué? ¿Buenas noticias? Pues dice que me prepara una sorpresa. Yo ya sé. ¿Cuál es? ¿Cuál será? Este muchacho se trae algo. Parece mentira que tenga usted un hijo tan grande. ¿Cómo tan grande si apenas tiene 25 años? Por eso es bueno casarse joven. Lástima que a mí me duró tan poco el gusto. Hace 23 años murió la finada. Y parece que fue ayer. Es que cuando la vida se va rápido. Y cuando se va despacio, se va despacio. Gracias a Dios que el muchacho se quedó con los abuelos. No sé qué hubiera sido de él sin los viejos. Todos estos y tú han sido mi única familia. Pero yo el hermano mayor, ¿verdad? Oh, el hermano mayor es el norteño. ¿Dónde has visto animal más alegre, más valiente, más leal y más entrón? Está bien, pero no se enoje. Este gallo es un marqués. A sus patas, señor marqués. Pues aunque lo digas de broma, si no fuera por estos gallos... Y las gallinitas, y las gallinititas, y las gallinononas sabrosonas. Ay, las mujeres. Son la mejor medicina que se ha inventado para las penas. Hijo, se venció la letra. Buenas tardes. ¿Cómo le va, Manuelito? Fíjese que el rajado de mi compadre no me pagó un dinero que me debe y me anda haciendo quedar mal. No, pero esa letra sí se la pago. Sí es una baba de perico. Hombre. Unos cuantos miles de pesos nomás. Ahora, 520, 25. 526. Anótemelos. Agárrelos, porque si no, ojos que te vieron ir, pues... Mire, Manuelito, yo le respondo con mis gallos y con todo lo que tengo. Sí, cuando el patrón da su palabra, él paga, nunca falla. La letra está pagada. Aquí la tiene don Luis. Buenas tardes. Ma, pues ¿cómo estaría esto? Pues ¿cómo? Sí, tiene razón. Solo una persona pudo hacer esto. Lupe. Perdóname que lo haya hecho, Luis. Te lo agradezco mucho, pero no vuelvas a hacerlo. Es que en el pueblo se supo que no tenías con qué pagar. ¿Quién lo anduvo contando? Bueno, eso qué importa.
Yo no iba a dejar a un amigo a quien tanto estimo en un apuro. Muchos favores te debo, Luis. Ah, ¿qué no diré yo de ti? Ya no me sigas. ¿Por qué no te vienes a cenar a la noche, sí? No, a la noche no puedo. Tengo un compromiso muy serio. Mejor nos vemos mañana en el Palenque. Qué lástima. Lola te iba a hacer esas enchiladas que tanto te gustan. De veras, no puedes dejar ese compromiso. No puedo. Es un negocio muy bueno. De la noche te soñaba. Te soñaba abrazándote conmigo. Te soñaba abrazándote conmigo. Pero ay, qué sueño tan profundo es el amor. Despierta, mamacita, ya no duermas. Despierta de ese sueño seductor. Tomaremos copas llenas de licor. Pero ay, qué sueño tan profundo es el amor. Vaya, Rosita, hasta que te hice salir. Sí, ya sé que te han contado cosas mucho, muy feas de mí los envidiosos, pero son puros infundios. Te juro que tú eres la única que me ha gustado de veras. Las demás nomás eran pasajeras. No me digas nada. A lo que te truje, chincha. Digo, Rosita. ¡Mamacita! ¡Deje a mi hermana, desgraciado! ¡Rosita, no me desaires! Yo ya me voy a mi casa. Un momento, esa no es educación. ¡Venga, Angelito! ¡Engarrótesenme ahí! ¿Me permite darle una patadita? No les pegues, caídos. Toma. ¡Rosita! Las veredas quitarán, pero la querencia, ¿cuándo? ¿Qué pasó, Angelito? Me quiere dar catarro, patrón. Total, vámonos. Si unas puertas se nos cierran, otras nos están esperando. Al rey 50. Al 4. Me da pena, Ramiro, pero ¿qué voy a hacer? Naciste para perder conmigo. Jálele. ¡Ay, el rey que vino! Si el que por su gusto muere. ¿Cómo nos tratan, patrón? Oh, pues muy bien, ya ganamos un quinientón. Que Dios sea usted encontrar a esos puerquitos. Perdón, don Ramiro, se me zafó la viperina. A la sota, 100. Juega conmigo si quieres ganar. Alas. La sota, ¿cuándo iba a fallar una vieja, patrón? Con suerte que tiene uno. Toma, que al cabo el norteño nos va a dar a ganar el doble mañana. Nomás por llevarte la contra, voy a apostar el otro gallo. Bueno, pues si ya te gustó perder, allá te espero. ¡Silencio, señores! En homenaje al general Rogaciano Mendieta,
y sus gloriosas tropas revolucionarias que han pacificado esta región. Tercera pelea de compromiso. Es Colorado Don Pepe Fuentes de 3 kilos 800 gramos contra el norteño Don Luis de 3 kilos 600. Jugarán con las reglas de Guanajuato. Hagan sus apuestas, señores. Ya pueden ir amarrando. ¡1,000 pesos al Colorado! ¡Van! No me hagas quedar mal, norteño. Y hoy menos que nunca. Y si no ganas hoy, ojalá te conviertas en murciélago. Ay, no, que las maldiciones nada más las ha hecho usted. Ya sé dónde vives, ¿eh? Ojalá y ahora se le corte la suerte a ese farolón. ¿Quién sabe? Parece que al infeliz lo apadrina el diablo. Patrón, llegó su banco. De veras, Lupe. Tú no debías entrar aquí. Quedé de verme con Luis. Si con verlo te conformaras. Después de tantos años de esperarlo, ¿qué otra cosa puedo hacer? ¡Ya pueden soltarnos! ¡Mucho! ¡Mucho, norteño! ¡Échatelo, mi norteño! ¡Adentro! ¡Es tuyo! ¡Es tuyo, mi norteño! ¡Éntrale! ¡Ya te lo echaste! ¡Ya te lo echaste! ¡Ya! Ese gallo era bueno de a de veras. No más que este condenado norteño resultó mejor. Traigo a este desgraciado sentado entre los entresijos. Toma, quítale la navaja. Mucho, mi norteño. Patrón, ¿lo llevo de gallinas? Cuídelo. Ahora sí ya podemos hablar. Pero aquí no, allá afuera. No son tan bonitas como tú, pero son el mejor regalo que puedo hacerte, Lupe. Gracias. Ay, toma. Esta es la mitad de lo que te debo y... otra vez, muchas gracias por el favor. Pero qué prisa corría, Luis. No, pues es que no quiero tener deudas. Ya tengo un hijo grande y si alguna vez sabe de su padre, pues quiero que sepa que soy un hombre digno. Muy bien. Así debiste haber pensado hace 20 años. No, bueno, es que hace 20 años Felipe era un escuincle, pero ahora ya. Por favor, señor. Sí. ¿Qué querrán esos fuereños? ¿Sabe usted dónde queda el rancho de don Ramiro? Perdóneme, le pregunté si sabe dónde queda el rancho de don Ramiro.
Ah, sí, estaba tratando de acordarme. Siga derecho por la carretera a 2 kilómetros a la salida del pueblo. Muchas gracias. ¿A quién buscaban? ¿Ah? Van para el rancho, Ramiro. Vamos a tomar una nieve, ¿no? Mira eso. Sí, señor. Aguarden aquí. Voy por el patrón. Bonito rancho. Al tal Ramiro le gusta vivir bien. Buenas tardes, don Pascual. Muy buenas tardes, señor. Ella es Carmen, mi hija, don Ramiro. A sus pies, señorita. ¿Cómo está, señor? Dígame, Ramiro. ¿Es usted la hija de mi administrador? Bueno, espero que estén a gusto aquí. Habrá mucho trabajo. Administrar este rancho no es nada fácil. Trataremos de no quedar mal. Lo sé, lo sé. Espero que no se aburra usted aquí, Carmelita. Siempre he vivido en el campo, señor. ¿Qué señor, ni qué señor? Dígame, Ramiro. ¿Qué le pasa, señorita? Creo que se zafó la rienda. Permítame. Tenía usted razón, pero ya está arreglada. Muchas gracias. Voy a cobrarle el favor. ¿Por qué no me da un aventoncito aquí a mi casa a la salida del pueblo? Sí, cómo no. Suba usted. ¿Usted primero? Fuereña preciosa, poco resbalosa. No escarmientas, canijo patrón. Pues aquí tiene usted su casa. Muchas gracias. Así es que Ramiro le parece muy amable. Tenga mucho cuidado con él, es muy enamorado. Eso no me preocupa. Por ahora no pienso en esas cosas. ¿Sí? Tan linda y tan... joven, ¿no piensa en esas cosas? Estoy escarmentada. Hace poco tuve un novio y me salió gente poco seria. ¿Jugador? ¿Mujeriego? Ah, igualito a Ramiro. Así es él. Cuídese de esos tipos. Claro que sí. Estoy tratando de olvidarlo. Bien hecho. Y ahora, si me permite, pues, yo puedo ayudarla. ¿Usted? Sí, señorita. Soy solo. No tengo ningún compromiso. No soy joven, pero tampoco soy viejo. No soy rico, pero tampoco soy pobre. Es usted muy amable, pero creo que puedo olvidar sola. Ah, tenga mucho cuidado, señorita. No desafía el destino. Ay, la soledad es una cosa tan horrible. Pregúntemelo a mí. Ahora que yo cuidándola ya, pues no estaríamos tan solos. Pero... No me diga nada. Váyase porque se le puede hacer tarde. Y piénselo bien. ¿Qué pasó, hombre? ¿Todavía esperando su criatura? Ándele, dese prisa, no sea calmuda. ¿Dejó usted su caballo, patrón? Es que esa muchacha insistió tanto en traerme. Pues ni modo decirle que no. ¿Y por eso le zafó usted la brida? ¿A poco cree que no lo vi? ¿Yo? ¿Sí? Bueno, yo nomás se la arreglé. ¿Y de cuándo acá me ha salido usted tan arreglador? Le traigo carta de su hijo. A ver qué dice ahora el Felipe. ¡Ah!
Hijos, ¿sabes cuál era la sorpresa? No. Felipe se viene a vivir conmigo. ¡Virgen de la canica! ¿Su hijo en serio? ¿El formal a vivir con usted? Sí, Angelito. Tú no sabes lo que es ser padre. Pues ganas no me faltan, pero creo que ya me pasé. Pero dígame, ¿qué va a hacer su hijo de usted cuando se entere de que usted es... como es? Bueno, eso era antes. Para mí desde ahora se acabaron las viejas. Se acabaron las copas, se acabaron las cartas. ¿Qué pasó? Catarro. Pues salud, pero ojalá que se te... Óigame, ya no me eche más maldiciones porque se me va a pudrir, ¿eh? Pues tienes que corregir tú también esos modales. Recuerda que mi hijo es una persona muy decente. Cuando yo veo a las mujeres, yo no sé qué diablo siento. Me tambalea todo el cuerpo y me pongo recontento. Me gusta montar caballos y lanzar potrancas buenas. Mi delirio son las rubias y mi martirio son las morenas. Si soy mujeriego, pues ya ni hablar. A todas las quiero para gozar. Si un amor me encuentro, tal vez por ahí, que no sea agarrada, que al cabo... A todas al... ¡Óyale! ¿Qué hubo, Felipe? ¿Por qué andas festejando que te vas a otro pueblo? Sí, voy a ver al viejo. ¿Y el papá? Lo que no tengo es abuela, loco. ¡Que me siga la sinfónica! De marinero me fui por conocer más amores, mas luego me devolví, pues los de aquí son mejores. Un nuevo amor conocí, pero me echó una mangana. No me quiso repartir con otras ni una semana. Si soy mujeriego, pues ya ni hablar. A todas las quiero para gozar. Si un amor me encuentro, tal vez por ahí, que no sea agarrada, que al cabo... Va toda sol. Míralos cómo juegan, hasta parece que tienen dinero. Ya viene a salvar, no se les quite, Felipe. No más desquite. ¿Cuál desquite, loco? Por un par de mendigos caballos que les dan a uno. Voy a dejar a mi viejo esperándome a 30 leguas de aquí. No, mira. Échate un trago. Bueno, pues con permiso. Pensar que esta es la última copa que me voy a tomar en mi vida. Va a pasar mucho tiempo para que yo me pueda tomar otra, muchachos. Mi viejo es muy deslustrado. Mejor que sea vaso, dame un vaso. Mejor que sea botella. Hacía tiempo que no tomaba un café tan sabroso. Es usted muy amable, don Ramiro. Ramiro, Carmen. Bueno, si yo no fuera su administrador, diría que ya es hora de irnos a dormir. Y si yo no fuera el patrón, diría que es muy temprano. ¿No quiere que salgamos a tomar un poco de fresco? Si no le molesta, yo también iré a dormir. Ha sido un día muy pesado. Si es así, ni modo. ¿Nos vamos, papá? Vamos, hija. Buenas noches. Buenas noches. Carmen. ¿Qué hace usted aquí? Perdóneme, pero estaba muy preocupado. ¿Preocupado por qué? Bueno, ya le previne la clase de persona que es Ramiro. Pensé que podría tener alguna dificultad con él. Pues no siga preocupándose. El señor Ramiro es muy correcto y usted hace muy mal en venir a verme a estas horas. Sí, tiene usted razón. Fui un imprudente.
Dispénseme. Hasta mañana. Hasta mañana. Dijo usted hasta mañana. Muy pronto sacó usted las uñas, Luis. Buenas noches. Será muy mala si usted... ¿Sí, yo qué? Si usted me deja plantado mañana, ¿le parece bien a las 10 en la plaza? No creo que pueda. Bueno, a las 11. A las 12. A la 1. ¡Basta! No pienso ir y no iré. Pues esta ya no vino, ya son las 12. Ahora sí se lo traen por el callejón de la amargura. Nunca vi que aguardara tanto tiempo, patrón. Pues es que nunca me había gustado tanto una mujer. ¿Qué pasó? Acuérdese usted que va a llegar su hijo. No se comporte usted como un hijo. ¿Como un hijo de qué? Digo, como una criatura. Mi defecto es tener el corazón joven, Angelito. Catarro viejo. Mira quién está ahí, Lola. Seguro que está esperando alguna. Convéncete. Ese hombre no cambiará nunca. Es que para él, la vida se detuvo hace mucho tiempo. Luis sigue siendo un muchacho alegre. ¿Por qué no lo olvidas de una vez? Todas tus amigas se casaron y son felices. En cambio, tú... Bueno, ellas tuvieron más suerte que yo. No. Lo que pasa es que tú solo has vivido esperándolo. ¿Por qué no te decides? Todavía es tiempo de que seas feliz con otra gente. No, no. Para mí no habrá nunca más hombre que Luis. Pues al parecer él no se ha dado cuenta, ¿eh? Pobre señorita Lupe. ¿Y mi modo de decirle que no se haga ilusiones con usted? Pues, ¿cómo? ¿O sí? ¿Siguen los préstamos? ¿O van para afuera? Ya sabía yo que no me iba a fallar. Nos vemos. ¿Lo ves? Y tú perdiendo tus mejores años. Hola. Vamos, vamos. La borro. Borrón y vieja nueva. Qué bueno que trajo de comer. ¿Y quién le dijo que es para usted? No, yo nomás dije que qué bueno que trajo de comer. Supongo que no vendría al campo a comer sola. Es peligroso. Usted donde quiera ve moros con tranchete. ¿Me permite tomar un pedazo de quesito? Tómelo. Gracias. ¿Y hacer un taquito? Pues sí. Le agradezco mucho, mucho que haya venido. Pero no vine por usted, sino porque la vida en la casa es muy aburrida. Lo sé, y se lo advertí. La soledad es tremenda. Igual me pasaba a mí. Hágase usted el taco, señor. Ah, sí, perdóneme. Carmen, ando loco por usted desde el primer momento que la vi. Dice usted mentiras con mucha facilidad, Luis. Si supiera lo que me han dicho de usted en el pueblo. Pues, aunque me duela, debo confesar que todo es verdad. Me gustan las copas, el juego y las mujeres. Pero con usted todo va a ser mucho, muy distinto. Una vez me dijeron eso y me engañaron. Yo no, Carmen. Se lo demostraré si me da una oportunidad. La quiero como nunca he querido a ninguna mujer. ¿De veras es usted sincero, Luis? Míreme. ¿Cree que puedo decirle mentiras? Te creo. Hablaré con tu padre. Le pediré que nos deje tratarnos. Espera. Es demasiado pronto. ¿Por qué? Yo te quiero y creo que tú... Todavía no estoy segura. Necesito tiempo. Bueno, ni modo.
Pero date prisa, recuerda que a mi edad ya no hay mucho tiempo para esperar. ¡Mal rayo me parta! Ya, patrón, deje ya de echar maldiciones porque a lo mejor se le cumplen y se electrocuta. No le dije a Carmen que tenía un hijo. Y pa' peor no va a ser fácil decirle a Felipe que quiero volver a casarme. ¿Y cómo le va usted a decir a su hijo que usted está haciendo lo que sus abuelos le dijeron a Felipe que no se debía hacer? Sí, lo sé. Pero por eso quiero cambiar de vida. ¿Cómo no? Así me decía Ruperta y al cabo me la pegó. Pero te imaginas qué feliz seré cuando me case y tenga a Felipe a mi lado. Oye, parece que ya llegó el potrillo. ¡Ya llegó la cigüeña, caballuna! Mira todo, ahora el potrillito. Ven. Qué lindo potrillito. Así estaba yo cuando nací. ¿Dorado? No, rosado. Llego a tiempo para ayudar. Es Felipe. Padre. ¿Cómo estás, Felipe? Mira nomás cómo te has estirado. Antes eras Felipillo y ahora eres Felipón. Ándale. Felipe. Padre. Muchacho, te ves muy fuerte. Estás hecho todo un hombre. Mire quién lo dice. Usted se ve tan joven que hasta parecemos hermanos, oiga. ¿Te acuerdas de Angelito? Pues quién sino él me traía los dulces que los abuelos no querían que yo comiera porque me iban a caer mal para los dientes. Oye, qué bonitos caballos traes. Pero si a todo dar. Sí, fueron regalo del abuelo. Ajá, pues no pudo haberte dado nada mejor. Pues yo creo que sí le dieron algo mejor. Harta decencia y esmerada educación. Más que todo, decencia, Angelito. Y platícame cómo están los viejos. ¿Siguen igual de moralistas? Sí, el abuelo se murió hace un año y unos meses después la abuelita. Ay, pobres viejos. Aunque la verdad siempre fueron muy severos conmigo. Debe usted dispensarlos. Usted mejor que nadie sabía cómo eran. Gentes hechas a la antigua que no le perdonaban a uno ni la menor cosa. Y así me educaron a mí. ¿Una copita? Digo, nomás para que bajes la comida. Bueno, es que yo en casa nunca he tomado y... Pero si usted quiere, con toda confianza. No, yo nunca de los jamases bebo. Solo pensaba en ti. Yo creo que llegó la hora de irnos a dormir. Es buena idea. Porque los abuelos también me acostumbraron a dormirme muy tempranito. No, también esa es mi costumbre. Nomás llegué a esta hora y se me cierran los ojos. Pues yo anoche no pude juntar los ojos. ¿Y eso por qué? Porque tengo las narices en medio. ¡Qué lío! Bueno, amigo, pues que descanses. Y tú también. Buenas noches. Mañana. ¿No que ya tenía mucho sueño? Shh, tengo que ver a Carmen. ¿Y su hijo? Ahorita no tengo tiempo, ya lo veré después. Nos vemos, Ángel. Thank you.
¿Qué buscas aquí? ¿Qué pasó, Ramiro? ¿Por qué me hablas así? Porque estoy en mi casa y tengo derecho. Fui amigo de tu padre y él nunca me hubiera tratado así. Pero ni modo. Luis. Yo le pedí que viniera. Te quedas en tu casa. Con permiso. A Ramiro no le simpatizas, Luis. Es que también está enamorado de ti, Carmen. Sí, eso creo. Esta tarde hablé con mi padre. ¿Le dijiste que tú...? No. Solamente que estaba empezando a olvidar. Le dio mucho gusto porque él nunca quiso a ese hombre. Espero que no me pase a mí lo mismo. No, tú eres distinto. Tú me has pedido que me case contigo. El otro nunca ni siquiera lo pensó. Mi padre siempre dijo que no venía con buenas intenciones. Las mías sí son buenas, Carmen. Ahora que querer casarme a esta edad... Por eso es por lo que me gustas. Porque eres todo un hombre. Ay, si he sabido que en este pueblo habían cosas tan buenas como usted... Palabra de honor que me dejo venir desde antes. Halagador. Que sean dos cervezas de barril. ¿Le parece bien, mi reina? ¿Cómo se llama ella? Berta. Berta, bonito nombre. Pero usted es más bonita todavía. 20 pesos a las otras. 20 pesos al rey. ¿Para eso me trajiste aquí? No me hable al tiro, es mala suerte hablarle a uno cuando está jugando. La sota gana. La sota gana, ¿ya lo escuchó? Partí por usted. A ver. Oye, Berta, ya deja ese pereño, ¿no? ¡Épale, épale! Usted vino conmigo. Y conmigo se va. Eso está por verse, amigo. Estos se me están largando. ¡Ándele! Y usted también se me larga. Vieja resbalosa esta. Sírvame un trago. Pensé, amigo, pero ya lo vio. Ellos tuvieron la culpa. Mujeres. Así son ellas. No se crean, no todas. También hay de las otras. Pues entonces debe ser que yo tengo mala suerte. Porque... No, a lo mejor es que usted les ha dado mucha importancia. Porque... Se toma un trago conmigo. Pero yo pago las otras. Sírvenos. André. Me cae usted bien. Mi nombre es Felipe. Yo soy Ramiro. Salud. Salud, Ramiro. ¿Nos echamos la otra? ¿Qué pasó con Felipe? Todavía no se levanta. Vaya manera de dormir. ¿Ni que se hubiera desvelado como yo? Buenos días. Buenos días, mijo. Ya te extrañaba. Ah, se ve que tus abuelos no te enseñaron a madrugar. Siéntate. Gracias, es que... anoche tardé mucho en dormirme y... ¿No será el cambio de cama, tú? Pues a lo mejor sí. No, gracias, no voy a desayunar, Angelito. ¿Qué te pasa? ¿No te sientes bien? No, es que un amigo mío me invitó a desayunar en su rancho y... Ah, ya tienes amigos. Pues sí, fue un cuate que conocía ayer precisamente cuando venía para acá. Y le prometí irlo a visitar a su rancho muy temprano, así que... Pues usted no dispone de otra cosa. No, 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 ve, ve, ve. Con su permiso, sí. ¿Quién diablos era ese amigo? Ya sé quién es. ¿Quién? Es un cuate que conoció cuando venía para acá. Eso ya lo dijo él.
Creí que no vendrías. Yo siempre cumplo lo que prometo, Ramiro. Te creo. Ay, pero después de la nochecita que nos pasamos... Cállate la boca, que traigo un dolor de cabeza que... Eso tiene arreglo. Te daré algo para quitártelo. Ven. Carmen, este es mi amigo Felipe. Es la hija de mi administrador. ¿Cómo está usted, señorita? Espérame, voy por unas aspirinas. ¡Déjame! Carmen, supe que ibas a venir a vivir aquí y por eso vine. No quiero volver a saber nada de ti, Felipe. Pero yo sí quería saber de ti. Ahora te quiero más que nunca, Carmen. Esto te hará bien. Gracias. Ven, ahora vamos a desayunar. Con permiso. ¿No has visto a don Ramiro? Él ha venido a buscarme. Felipe, ¿dónde está? En el comedor. Con Ramiro. No, papá. No digas nada. No quiero que nadie lo sepa. ¿Qué vas a hacer, Carmen? No lo sé. No lo sé, papá. Ya te expliqué dónde es la casa. Es la última parte del dinero que le debo. Dile que mucho se lo agradezco y que me perdone por no habérselo llevado yo personalmente. Sí, señor. Nos vemos. ¿Por qué no se los llevó usted mismo? ¿A ella le hubiera gustado más? Sí, pero es que tú no comprendes. Trato de verla lo menos posible. Si al menos pudiera decirle la verdad. Pero ¿cómo le voy a decir que estoy enamorado de Carmen y que pienso casarme con ella? Pues no tardará en saberlo. Pobre de doña Lupe. Me da mucho gusto conocerlo, Felipe. Luis me había hablado mucho de usted. Gracias, Lupita. El gusto es mío. Pues mi padre me pidió que lo disculpara con usted. Pero por el trabajo le fue imposible venir. Y... Entiendo, sí. A propósito, me estuvo platicando de lo mucho que usted ha hecho por él. Y la verdad es que el viejo le está muy agradecido, oiga. Bueno, él también ha hecho mucho por mí. Cuando la revolución siempre estuvo a mi lado, se jugó la vida por mí. Hasta me salvó el ganado. Mire. Fuimos muy buenos amigos y... alguna vez pensé que se casaría conmigo. ¿Sí? Pues no entiendo por qué no lo hizo siendo soltero. Bueno, usted ya sabe cómo es él. Se ha pasado la vida enamorando muchachas, gastando en la cantina lo que ganaba en el juego. ¿Qué? ¿Mi padre? Que no lo sabía. Pero no vaya usted a pensar mal de él. Él es muy generoso, noble. Parrandero. Jugador y enamorado. Perdón usted que yo me ría, pero es que, ¿sabe? Me dijo que nada más tomaba para que se le pudiera bajar la comida. Y que sus ojitos se le empezaban a cerrar cuando llegaba la noche. ¿Usted cree? Perdóneme, Felipe. Yo creí que usted ya lo sabía. Ah, no se preocupe, Lupita. No me molesta, al contrario. Mejor que sea así, lo prefiero así. Pues qué bueno, porque no me gustaría que fueran a reñir por mi causa. No, reina, no. No, puedo asegurarle que de ahora en adelante nos vamos a entender mucho mejor. Y sabe una cosa, yo creo que usted es la única que puede cambiarlo. ¿Yo? Sí, usted. El viejo es bravo. Pero pues yo creo que ya no está en edad de seguir en ese tipo de vida, ¿no cree? Si ustedes se casaran, pues todo sería tan distinto que... Yo hablaré con él. No, no, por favor, Felipe, no lo haga. No quiero que nadie trate de convencerlo. Él solo debe ser quien decida. No, Lupita, no se preocupe.
Si eso es lo que más le conviene, yo soy su hijo y le deseo lo mejor, ¿no le parece? Yo hablaré con él, pero despuesito, porque antes tengo que hacer algo esta noche. Ay, estoy tan acostumbrado a acostarme temprano que nomás llegué a esta hora y me caigo de sueño. A mí también me pasa lo mismo. Bueno, pues hasta mañana, Felipe. Hasta mañana, señor. Cifro en seis cuerdas de mi guitarra. Mi suerte la cifro en seis cuerdas de mi guitarra. La primera es un querer que tengo allá por Chihuahua. Palabra está todo tren y ya me ha robado el alma. La segunda es un amor que tengo allá por Tecate, sus ojos sin compasión. A mi amor le dieron mate, pero la perdono yo porque está todo mecate. ¡Ay! La tercera es mi morena que tengo allá por Reynosa. La tercera es mi morena que tengo allá por Reynosa. La cuarta está en Agua Prieta y es linda como una rosa. Por eso no halló la puerta con tanta mujer hermosa. Así lo quería agarrar, don Luis. La quinta y la sexta son de Nuevo León y Durango. La cifra se completó y a todas les doy mi canto. Y eso sí les juro yo, están todas como mango. El cuerpo de mi guitarra es como un retrato de ella. El cuerpo de mi guitarra es como un retrato de ella. Sus curvas tan pronunciadas son como las formas bellas que tienen mis seis amadas y que yo quiero de veras. Por eso es coral tocar, más y más me están gustando, pues en forma musical las estoy acariciando. Si me piden tocar más, con qué gusto le estoy dando. ¿Verdad que aprendí bien su lección, oiga? Épale, dijiste que no bebías. Bueno, le dije que en casa nunca tomaba, que no es lo mismo. Pero no se me enoje. De tal padre, tal hijo. Mira, Felipe. ¿Qué le parece si nos vamos a aquel rincón y allá platicamos mejor? Lo veo y no lo creo. Esa fue la educación que te dieron tus abuelos. Pues perdón, usted le mentí, pero es que los viejos se murieron cuando era yo muy chamaco y me crié solo, así que, así como usted me ve, así soy. Entonces me engañaste. Con todo respeto, usted también. Eso no importa, yo soy tu padre. Pero yo soy su hijo y tengo que seguir su ejemplo. Pues tienes que cambiar. Eso sí va a estar muy difícil, fíjese. Porque soy igualito rejero que usted. Mire, vámonos tomando una copa como buenos amigos y platicamos.
Saludcita. Para convencerme, padre, el primero que tiene que cambiar es usted. ¿Por qué no se casa, hija? Ah, ya te fueron con el chisme. ¿Cuál chisme? Es que esta tarde estuve hablando con Guadalupe. ¿Con qué Lupe, no? ¿A poco tiene usted otra? Mira, Felipe, yo no te voy a permitir. No es que me permita. Es que quiero que me escuche. Yo pienso que un hombre que ha hecho perder muchos años a una mujer no la puede cambiar así nada más por otra. Cállate. ¿Desde cuándo tienes tú que ordenarme lo que tengo que hacer? No le estoy ordenando. Es que quiero que me escuche y me entienda. Y yo te digo que te calles. Pues está bueno. Si no nos vamos entendiendo, ¿para qué seguir? Que cada quien jale por su lado, ¿no le parece? Pues tú sabrás lo que haces. Pues tú sabrás lo que dices. No más café. ¿No quiere usted algo más sustancioso? Café. ¿Usted cree que, vuelva? No. Y últimamente tiene razón. Fui muy rudo con él. Si lo hubieras visto. Por un momento me pareció verme cuando tenía su edad. Ahora que quién es él para decirme lo que tengo que hacer. Fíjate nomás aconsejándome que me case con Lupe. Es que él sabe que ella le sufraga sus penas. Aunque si piensa así, qué bueno. No podrá molestarse cuando sepa que voy a casarme. Pero con Carmen. Siempre lo he dicho. Pa' gato viejo, ratita tierna. ¿Eh? Que si quiere usted una torta de pierna. ¡Café! Sí. Café. Ah. En la taza. No sé qué me pasa. Estoy indecisa, Luis. No puedo. No debemos hablar por ahora de casamiento. Pero es que tú me hiciste creer que... Sí, pero después... ¿Después qué? Pasó algo que me ha hecho dudar. Déjame pensarlo mejor, Luis. Haré lo que tú digas. Pero si quieres ser feliz, piensa en nosotros que somos el presente. Y olvide el pasado. Es que a veces, Luis, el pasado vuelve. ¿Qué estás tratando de decirme? ¿A poco ese hombre está aquí? No me hagas caso. Necesito pensarlo mejor. Dame tiempo. ¿Verdad que lo harás? Haré lo que tú digas, Carmen. Esperaré. Me lo acaban de traer. Con él pienso desquitarme de una vieja deuda. Se ve que es bravo. Eso lo sabremos mañana. Don Ramiro, quiero hablar con usted. Espérame aquí, ahora vengo. ¿Qué tal, Carmen? ¿Qué pasó? ¿Ya no quieres hablarme? Ya te dije que no quiero saber nada de ti. No, me eché mentiras. Ayer que nos dimos un beso sentí que todavía nos queremos como antes, ¿o no? Es posible. Pero ya no confío en ti. Y en cambio, conozco a alguien en quien sí creo. Eso a mí no me importa. Porque yo sé que todo lo que tú hagas será para olvidarte de mí, pero hasta hoy no has podido. No estés tan seguro, Felipe. Carmen, perdóname. Yo comprendo que estés enojada conmigo porque me he portado muy mal. Pero yo te prometo que de ahora en adelante todo va a cambiar. Va a ser distinto. Nada más necesito que creas en mí. No. Ya otras veces dijiste lo mismo. Pero ahora va a ser muy distinto, mi reina. Es que te quiero mucho, ya no puedo vivir sin ti. Ojalá pudiera creerte.
Felipe. Felipe. Te estaba esperando. ¿Qué quieres? Reconozco que anoche me porté mal contigo. Bueno, para ser sinceros, el que te faltó el respeto fui yo. ¿Qué más da quien tiene la culpa? Lo que quiero es que regreses a la casa. Pues con una condición. ¿Condición? Que me perdones. Claro que sí, Felipe. Lo que tú quieras, con tal de tenerte a mi lado. Es que yo también me acostumbré mucho a ti, padre. Tengo un desafío para mi gallo y la pelea va a ser mañana. Verás qué bravo es mi norteño. Vas a ver. Te está esperando, Felipe. Vente, ¿qué haces ahí? Estoy con el viejo, él es mi padre. Ahí está ese desvergonzado. No comprendo. Felipe es amigo de Luis. ¿A poco no lo sabe? Él es su hijo. Ya puede soltar sus gallos. Que cambió tu suerte, Luis. No, no perdió con tu gallo. Alguien me lo mató. ¿A poco vas a decir que no te gané a la buena? Puerco tramposo. ¡Ay, morro de tramposos, desgraciado! ¡Éntrele! ¡Éntrele! ¡No apaguen la luz! Si quieres cobrar la apuesta, ya sabes dónde encontrarme. ¡Vámonos! Siempre vamos. Me pasa lo mismo. No sé qué tengo en los ojos que puros. ¡Cállese! Golpe recibo. ¡Ande, jálele! ¡Ay, ojito! Felipe, quiero presentarte. No hay necesidad. Ella es mi novia. Carmen, eso no es cierto. Vente, Carmen. No quiero verte con este descarado. Vámonos, niña. Anda, vámonos. Felipe, voy a casarme con Carmen. Eso no puede ser. Porque hace muchos años que nos queremos. Eso lo decidirá ella. Pues lo siento por ti. Pero dime de una vez, ¿a cuál de los dos prefieres? No. No se lo diré a nadie. Ni siquiera a ti, papá. Pero ellos tendrán que saberlo. Tampoco. Renunciaré al que amo para no herir al otro. Yo no puedo ser la causa de que lleguen a odiarse el padre y el hijo. Tal vez él sea la solución. ¿Pero qué no se da cuenta? ¿Sabe que tiene que escoger entre usted y Felipe y no quiere hacerlo? Por lo que tenga que ser que sea, pero ya. Yo creo que todo esto es un castigo por lo malo que he hecho en mi vida. Lo rival de mi hijo.
Ojalá me partieron. Pensar que llegué a creerlo, mi amigo. Pues vengo para decirte que no te puedes casar con Carmen. ¿Por qué? Pues porque son muchos los años de diferencia en edad entre tú y ella, y además porque yo la vi primero. ¿No crees que ella debe decidir eso? Pues me duele tenerte que hablar así, pero si escoge entre tú y yo, se decide por mí. Y si te acepta a ti, será porque te lo prometió. De acuerdo. Quédate con ella. Créeme sinceramente que lo siento mucho, viejo. Vivido equivocadamente. Quisiste seguir siendo un muchacho sin darte cuenta que el tiempo no se detiene. Sin Felipe volveré a quedarme muy solo. No. No lo estarás. Si me dejas estar a tu lado. ¿Serías capaz de perdonarme todo lo que te he hecho? Yo solo sé que te quiero, Luis. Eres una gran mujer, Lupe. Tú sí me quieres, de verdad. ¿Tú te casarías conmigo? ¿Estás hablando en serio? Lola. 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 Me ha pedido que me case con él. Me quiere, Lola. Ahora sé que me quiere. Mi espera no ha sido inútil. ¡Qué bonita! ¿Te gusta? Es para mi vestido de novia. Parece mentira. Nunca lo hubiera creído. ¿Lo ves? Para que se te quite lo desconfiada. ¿Qué hora serán? Se me va a hacer tarde. Tengo que encontrarme con Luis para ver al señor cura. Ya no tendrás que acompañarme, Lola. Nada más así puedo hablar contigo. Pierde su tiempo. No te pienso escuchar. Pues vas a tener que escucharme. Carmen, te tienes que decidir. O mi padre o yo. Ninguno de los dos. Voy a casarme con Ramiro. Eso no es verdad. Sí.
Solo así haré que ustedes me olviden. Carmen, tú no le puedes hacer eso al viejo. Eres su última esperanza, entiéndelo. Pensé que venías a hablarme de ti. Yo soy lo que menos importa en este caso. Pero él te necesita, le haces mucha falta. Mira, no quiero ni imaginarme lo que será de él sin ti. ¿Lo harás? No sé. No sé qué decirte. ¿Qué cara de sorpresa puso el padre cuando supo que vamos a casarnos? Padre. Quiero hablar contigo. ¿Qué pasa? Pues vine a decirte que estaba muy equivocado. Hablé con Carmen y me dijo que está convencida que el que quiere es a ti. ¿De veras no me engañas? Pues pregúntala a ella, ¿no? Yo sí te prometo una cosa, que no me atravesaré en tu camino. Mañana mismo me largo de este pueblo. No, Felipe. Recuerda que antes que nada te necesito a ti. Tú mejor que nadie sabes que debo irme. La quiero. Y me va a doler mucho verla convertida en tu esposa. Espera, no decidas nada hasta que yo hable con ella. Ya está decidido. Será posible que siempre me desobedezcas. ¿Y qué tal si me has mentido? Déjame estar seguro, ¿no? Tendrás que cancelar todos los arreglos que hicimos con el padre. No habrá boda. Pero, Luis, tú prometiste. Acabas de comprometerte a casarte conmigo. ¿Serías capaz de aceptar como marido a un hombre que quiere a otra mujer? ¡Maldito! ¡Maldito! Carmen. Felipe me dijo que es a mí a quien quieres y sé que eso no es cierto. Que solo lo haces porque me tienes lástima. No, Luis. No lo niegues. Tú a quien quieres es a mi hijo. Habla. Es que no comprendes que antes que nada está mi amor de padre. Yo seré muy feliz sabiendo que tú lo quieres a él. ¿Verdad buena que seré feliz? No, Luis. Ya está decidido. No les diré a cuál de ustedes es al que quiero. Carmen, por favor. Sé que tú te alejaste de Felipe por su mala vida. Pero él ha prometido cambiar y sé que cambiará. Serás muy dichosa si te casas con él. ¡Basta! Ya está resuelto. Me casaré con Ramiro. Carmen. Felipe, no te vayas. Tú no puedes. No puedes abandonar a tu padre. Desde anoche no sales de la cantina. Está desesperado. Compadécete de él. Ya está decidido, Angelito. Me largo. Es por el bien de todos. Así que te vas, ¿eh? Hace días lo hubiera sentido. Llegué a creerte mi amigo, pero ahora... ¿Sabes que voy a casarme con Carmen? ¡Lárgate! ¿Te duele que ni tú ni el infeliz de tu padre puedan ser? ¡Desgraciado! ¡No! ¡Suéltame! ¡Suéltame! ¡Lárgate!
Se me fue. Se me fue por tu culpa. ¡Se me fue por tu culpa! ¡Borracho! Ojalá y te... Felipe se va, pero el otro se queda, ¿lo oyes? Se queda. Mientras viva Luis, nunca podrás estar seguro de Carmen. De la fidelidad de Carmen. Nunca. Ya cállate. Lo harás. Era bien. Niño. Por favor. Busca a Luis. Es el corazón. Búscalo. Dile que venga. Necesito hablar con él. Antes de que sea demasiado tarde. No puedo dejarte sola. Dile que venga. Por aquellas ventanas. Felipe. Estaba borracho y no supe lo que hacía. Y esa costumbre mía de maldecir. Perdona, amigo. Estando bien tú y yo, pues que rueda el mundo. ¡Don Luis! ¡Don Luis! La señorita Lupe se muere. Me pidió que lo buscara. No me tardo. Padre. Puede ser una trampa. No vayas. Siempre fue una buena amiga mía y ahora que está mal lo voy a dejarla sola. Sí, pero te maldijo. Quiere vengarse. Iré yo. Vas a desobedecerme otra vez. Ya no debe tardar. Allá viene. No es Luis. Es Felipe. Da lo mismo. Déjalo que se acerque. Hay que tirar sobre seguro. ¡No! ¡Es Luis quien debe morir! ¡Se acerque!
Hay que llevarlo con el doctor. Está gravemente herido. Felipe, hijo. Los regalas a la gente pobre. Para que siquiera me recen. Un padre. Felipe. Un padre. Felipe. Hijo. Luis, quiero que lo sepas. No, Carmen. Ya no importa saber si era él o a mí a quien querías. Ahora este cacho de tierra nos separa a ti y a mí. Pa' siempre. Desobedeciste, mijo. ¿Para qué trataste de salvar una vida que ya es basura?